Bonsoir, Guten Abend, bienvenue Willkommen à la 29e cérémonie des Teddy Awards qui, comme chaque année à la fin du Festival de Berlin, récompense 4 films parmi les longs-métrages, courts-métrages et documentaires à sensibilité LGBT, lesbienne, gay, bisexuelle et transsexuelle. C'est devant une salle une fois de plus comble rassemblée dans les crins délicieusement rococo du Comische Oper de Berlin que vont se dérouler ces festivités. L'opéra comique, un répertoire joyeux et kitsch ayant de tout temps vanté les joies et les délices des amours illicites, transgressives et contre-nature. Un choix impeccable donc pour cette soirée. Une 29e édition placée sous le signe de l'opérette, de la résistance à toutes les formes d'homophobie et d'ostracisme, et qui rendra hommage à l'une des figures tutélaires du cinéma allemand, Rainer Werner Fassbinder, mort il y a 32 ans et qui aurait eu 70 ans cette année. Et le ton est immédiatement donné avec cette variation délicieusement queer de la belle Hélène d'Offenbach. Une fantaisie débridée résumée par le programme du Comische Oper comme, je les cite, « un Monty Python à la française ». Pas sûr de bien comprendre l'allusion, mais la formule a incontestablement du style. Peter Christian Feigl dirige l'orchestre du Comische Oper avec une belle fougue et c'est le chorégraphe Otto Pichler qui règle ce ballet de jeunes garçons débridés fous de leur corps, des corps, avouons-le, particulièrement bien mis en valeur dans ses costumes de bain des années 20. Connaissant le goût d'Offenbach pour l'excentricité, parions que le compositeur aurait adoré cette version. Et déjà un premier triomphe pour cette entrée en matière sexy et musicale. Il va être temps à présent d'accueillir sur scène Jörn Schropp, le maître de cérémonie, cintré cette année dans un costume de couleur aubergine. Un choix, disons-le, audacieux, mais le garçon a de la chance, tout lui va. C'était l'orchestre de la Comische Oper dirigé par Peter Christian Feigl et les danseurs de la troupe de la Comische Oper pour ce boléro tiré de la belle Hélène de Jacques Offenbach.